Greenland is back. Siulliullugu isiginnaassavarput Kunuk Platovip inuusani filmiliaa Nanoq. Kinaana? Inoqarpa? Nanoq. Tobi, qaa. Ja. Ilungersunarsinnaagilamma. Uterniarit. Ilinnukarniarit. Taakani. Tassa. Aa, nanuara. Tassa. Taakani putumi avani. Nanuara arnaarsersimassooq. Allatut ajornaqaaq toquinnartariaqassuarput. Ataata, sivikitsuinnarmilluunniit, ataata qaa. Naamik, allatut ajornaqaaq, nanuara angisuunngortussaavoq ulorianarsillunilu. Qaa ataata, sivikitsuinnarmilluunniit. Ajunngilarmi. Kisianni nammineq pisinnaanngorpat pinngortitamut uterteqqittariaqassuarput. Yay! Nanuara. Nanoq toquinnartariaqarparput. Nerisassaqartariaqaratta. Qaqugu eqqarsarpit toqunniarlugu? Aqagu ernerput oqaluttuukkumaarpara nanoq toquinnartariaqalerput. Toqunniarpaatit. Nerisassarukkatta. Qimaniat. Qaa, qimaniat. Ja. Arraa puisersuiaikumarlu. Nanoq. Aikua puisersui marluk. Jaarpisi. Avalappugut. Maannakkullu isiginnaassavarput Alfons Åberg. Alfons Åberg atuariartorpoq. Aajuna Alfons Åberg. Arfinilinnik ukioqarpoq. Ullumikkut allaangaarami. Ilumoorsaangaarami skuilu qileqqersaarsimapput. Alfons iluasaartariaqarpoq. Atualissagamimi. Nutaamik qaatigoortaarsimavoq atuagagsivittaarsimallunilu. Aamma aqerluusaasivittaarsimavoq. Pisarnermisulli inngilaq. Tassami Alfonsi qiimasuugaluarpoq pillingajaalaarlunilu. Unali Alfonsi pisarnermisoq inngilaq. Nuannaanngilaq pequerniaranilu. Alfonsi pisarnermisooraangami unnukkut ataatami sinilluaqqoreerluni qulliit qamereerai isertorluni qaammartartut ikittarpaa. Alfonsi pisarnermisooraangami neriorsuisarpoq erniinnaq torersaaniarluni. Torersaanngitsoortarlunili. Alfonsi pisarnermisoortilluni neriorsuisarpoq piffissaq eqqorlugu angerlarniarluni. Puiortarpaali. Unnukkorsiornissamullu inortuilluni. Aamma oqartarpoq assani asereersimallugit uffaqarnertuinnaasut. Ullumikkut Alfonsi pissuserisartakkamisut isikkoqanngilaq. Nipaappoq eqqissisimallunilu. Oqarfigineqarninilu tamaasa naalappai. Ataata annilaangammisaarpoq. Sukangasaartariaqanngilaq. Alfonsip suut tamaasa kusanaqqinnaammik ilioqarpai. Allaat eqqaamallugu tujuluni peqiteqqissaarlugu inissinnissaa. Atamiata isertorlutik atuallariaanak, ilaa Alfonsi? Soorunami naamik ataata, Alfonsi oqarpoq. Ulloq naavillugu imannak oqartarpoq: Aap, taamaaliussaanga ataata, soorunami ataata, aap ataata. Immaqaana arlaannik eqqarsaateqartoq ataata annilangaakuulluni eqqarsarpoq. Ataatammi takusinnaalluarpaa Alfonsi pissusissamisoorpianngitsoq. Tassami atualernissaminut aqaguttoq aperivoq: Alfonsi, eqqoriarsinnaaviuk maannakkut kina annilaakuunnerpaanersoq? Naamik. Qaa, eqqorilaariaruk. Unnuk manna kina annilaakuunnerpaava? Naluara, Alfonsi oqarpoq eqqarsarluartuusaarlunilu. Amerlaqaat, ataata oqarpoq. Meeqqat arfinilinnik ukiullit aqagu atualersussat tamavimmik annilaakuullutillu pissangapput. Nuannerunarteqaalli. Takuinnariarsigimmi maani illorsuarmi najugallit arfinilinnik ukiulittaat. Eqqarsaatigeriarsiuk arfinilinnik ukiullit illoqarfimmi tamarmi. Imaluunniit nunami tamarmi. Ilaa amerlaqaat. Maannakkullu tassa eqqumaangunarput. Immaqa hundredtilippassuit. Immaqami tusindtilippassuit, ataata oqarpoq. Alfonsilumi meeraqaterpassuarmi arlaat eqqarsaatigileraangamigit sinilluarsinnaalerpoq. Aqaguani arfinilinnik ukiulippassuit hundredtilikkaat immaqami tusindtilikkaat nuna tamakkerlugu siullermeerlutik atuariartukaapput. Soorunami aamma Alfons ilaavoq. Ataatap atuarfik tikivillugu ingiaqatigaa oqarporlu: Qanoq oqarsimanerit eqqaamassavat? Tamarmik annilaangakujupput. Aamma taakkua annilaanganngitsuusaaraluartut. Ajunngikkina. Atuariarnersilu naammasseriarpat ingerlaannarlutik angerlarumaarputit. Tamannalu Alfonsip neriorsuutigaa. Klassitaaminni meeqqat tamavimmik inissaminnut pipput. Atuagassaminnillu pillutik. Tamavimmik atitit taasussaavaat. Aamma ilinniartitsisup. Taava isertukkaminik oqaluttuuppai isertugartissinnavissoq. Illangaaramillu annilaaginnarput. Atuareeramik Alfonsip atuaqatitaani kammalaatitaani peqatigalugu angerlarpoq. Aqqutaani unaqattaarput. Kussineq nuannernersaavoq. Orpigaminernik suliarineqarsinnaasunik nassaassarpassuaqarpoq. Alfonsip atuagasivittaani sioqqanut ilisimavaa. Puiguullugulu atuareerunik ingerlaannaq angerlarnissani. Angerlamut apuunniariarami suaarpoq: Ataata! Sallusimavutit, ippassaq unnukkut oqaatsitik ilumoorsimanngillat, atualertussat annilaanganerpaasimanngillat. Aa, ataata oqarpoq, tassa qanoq? Naa, ilinniartitsisutta isertukkaminik oqaluttuuppaatigut. Taannaana annilaanganerpaasimasoq. Meeqqanik nutaanik 25-nik atuartitaqalersussaasimavoq atiilu tamaasa nalullugit. Aammalugooq ikinnerpaamik angajoqqaat taama amerlatigisut. Annilaangaaramilu nutaanik atisassarsiartariaqarsimavoq nuilerisumullu nutsani ilingasartillugit. Unnukkullu sininnavivissimalluni. Sunaaffa. Qaatigulli nisserminngaanniit qaqikkallaakka, Alfonsi. Nivinngarikalakkakku, Alfonsi oqarpoq. Maannakkummi puigutullunilu pequeqqittunngorikatalappoq. Tassa Alfonsivissuaq. Kingulliullugu isiginnaassavarput angut ikinngutitaartoq, tassa Kavaajani ikinngutitaarigaa.